Hmov thiab tshua ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav los hais ib txoj me neej neeg nyob rau tim peb teb chaws Nyab Laj no thiab. Txoj me neej neeg no nws muaj cov lus tob lus ntiav, yog hais tias leej twg tsis nyiam mloog tej lus xuab, ces ho tawm mus mloog dua lwm zaj. Thiab kuv ua tsaug uas cov uas yuav los koom thiab los mloog nrog kuv. Zaj no ces yog ib zaj me neej neeg, ib tug niam tsev thiab ib tug txiv tsev. Tus txiv tsev no hlob tus niam tsev no li ntawm 20 tawm xyoo lawm. Tus niam tsev no ces nyuam qhuav yuav txiv, ho tus txiv tsev no ces twb muaj tub muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv tag lawm. Zaj no ces twb tshwm sim los tau tsib lub xyoo no lawm. Tab sis kuv ho muab piav rau lub xyoo 2019 no nej txhua tus tau mloog thiab nej nrog mloog thiab. Qhov no yog tus niam tsev yuam kev los yog tus txiv hluas nraug no yuam kev? Tsis ntev los no xwb, tus niam tsev no tuaj mus teb, mus txog nram kev ces pom ib tug Hmoob uas nws los poob nram qab ke. Nws thawb tsis tau nws lub maum taus los rau saum kev no. Tus niam tsev no thiaj li mus pab rub tau tawm los rau saum kev no. Ces tus Hmoob ntawd nws thiaj hais tias, Koj yuav mus dab tsi os me nyab? Nws thiaj hais tias, Kuv yuav mus teb xwb. Koj mus ib leeg xwb los leej twg tseem tuaj thauj koj mus? Nws thiaj hais tias, Kuv mus ib leeg xwb. Yog li no ces tus niag Hmoob no thiaj li hais tias, Tsis ua li cas, koj pab kuv rub tsheb lawm ces los kuv thauj koj mus teb, no mus tim nej daim teb mus ko taw li ho ntes. Ces lawv tus niam tsev no nws thiaj hais tias, Yog mus ko taw xwb ces haj tseem yuav mus li ntawm 30 nas this thiab. Ces tus yawg Hmoob no thiaj tias, Yog ces kuv mam li thauj koj mus. Thauj nws mus txog ces peb teb chaws tim no ces tej niag suam uas los yog tej lub niag zos lawv tsis tau ua cov niag qos ntoo liab uas muag muag rau Suav rau Nyab Laj no ces lawv kuj tsis tau ua, tiam sis peb ntawm no ces peb twb ua lawm, twb ua tau li 10 tawm xyoo los no lawm. Ces tus yawg Hmoob no mus ntsia tus niam tsev no daim teb tag ces cas daim niag teb no yuav mus fab ua luaj li. Cov niag nroj tshiab uas thaiv npeem thiab cov niag nyos xov tooj, qos txawm txij nkaus xwb pwg los cov niag nroj ntawd yeej txij nkaus xwb pwg thiab. Ces tus txiv tsev no thiaj tias, Yog koj tsis xav li cas no ces kuv nrog koj mus luaj koj daim qos ib me ntsis seb. Cas tuaj ntsia nej cov qos no yuav mus fab ua luaj li. Tus niam tsev thiaj hais tias, Tsis ua li cas, yog koj nyiam dob los kuj mus dob ib me ntsis thiab. Ib leeg dob ib teg ces ib hnub tsis nyo ntev ces twb tag ho ntau lawm. Tus txiv tsev no los nws cia li mus dob thiab, mus luaj. Ces nws nrog tus niam tsev no luaj luaj dob dob, thiab nws mus muab thaij thaij duab tag. Ces tus txiv tsev no xyov nws xav nws li cas, ho tus niam tsev no los kuj tsis paub nws lub siab. Ces tus txiv tsev no thiaj li mus zaum ze ze tus niam tsev no. Ces tus niam tsev no thiaj hais tias haus dej. Ces muab dej rau tus txiv neej no haus tag ces tus txiv neej no txawm cia li kov tus poj niam no ob lub mis ntag. Kov kiag tus poj niam ob lub mis, tus poj niam kuj nyob twj ywm xwb. Tus txiv neej no cia li cev loo tes mus rau nram Haj Nuaj ntag. Cev loo tes txog ntua nroog Haj Nuaj ces tus poj niam no ib nyuag tsheem, tab nws kuj ua pa hlob pa yau, nws kuj mob siab ib zaag ib zaag ib xwb, nws kuj yeej tsis ua li cas. Ces thaum no tus niag txiv neej thaub laus Hmoob no nws thiaj hais tias, Koj pab kuv thiab. Ces niag poj niam hais tias, Kuv tsis paub es koj yuav mob ua cas es ho yuav kom kuv pab? Ces tus txiv neej no nws thiaj hais tias, Thov koj pab, koj thiaj li muaj yam khoom pab xwb, tam sim no kuv xav tau yam khoom ntawd pab kuv, koj thiaj muaj qhov tshuaj ntawd. Ces tus poj niam hais tias, Kuv tsis paub yog dab tsi. Tus txiv neej hais tias, Yog li ces kuv mam li qhia koj. Ces tus txiv neej Hmoob no cia li muab nws qhau kiag pw nthi hauv av, tab tom cov niag nroj thaiv npeem thiab cov niag nyom xov tooj no siab siab thiab cia li qaug pem luas, cia li ua ke zoo ib yam ib lub chaw nkawd pw ntag, cas yuav muaj hmoo ua luaj thiab ob tug niag hluas nkauj hluas nraug no. Ces muab kiag niag poj niam hle kiag, muab kiag lub tsho qaws kiag ris poob nthav. Ces niag poj niam ces nrog Haj Nuaj dub nciab ntawd xwb ntag lauj. Ces niag yawg no nws cia li hle loo nws lub ris thiab ntag. Ces nws rab niag khoom luaj nkaus ceg dab teg, ntev li ntawm ib nyuag do ntau. Nws muab tuav kiag nram hauv paus ib rab niag loj li loj. Niag poj niam ntsia kiag ces ib rab niag liab ploog hauv paus dub nciab. Niag poj niam kuj muaj ntsis ntshai thiab na. Ces niag poj niam txawm tsis kam nrhab ceg, niag txiv neej no cia li tuaj loo saum toj. Niag txiv neej no tej zaum nws yeej xav ib nyuag tag kis lawm thiab ces nws qhov khoom ntawd ces nrog nrog cov niag kua cov ntshav dawb ntawd thiab ces ub yuv nplho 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 ces niag poj niam pob tais ntub tag. Ces niag poj niam cia li tsis kam ces txawm cia li ntshai tsis kam. Ces niag txiv neej no thiaj hais tias, kam tsis kam yeem tsis yeem no, yog koj twb muab rau kuv hle kuv kov tag lawm, zaum no koj tau pab kuv, yog koj tsis kam ces kuv siv zog ib ntsis mob koj thiab. Yog koj kam koj nrhab ceg no ces kuv yuav maj mam tso hauv koj maj mam mloog. Ces niag poj niam thiaj xav hais tias ntshe yuav ua li thiab tiag. Tab sis peb cov txiv neej ces thaum huam huam ntawd lawm ces nws twb nkaus xwb ces nws yeej yuav ua nws nrov nphoov ua mos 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 rau ntag. Ces thaum niag poj niam nrhab loo ceg ces niag txiv neej cia li rhaub ntua rau tej teg ploj ntais ces niag poj niam ntswj ib nyuag zag ho ua pa hlob pa yau. Ces thaum no ces niag txiv neej ua mos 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 ces niag poj niam ntsa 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 ces ib ntsis ces ua tag ces niag poj niam ces cas zoo li koj yuav ntev ua luaj hnov ti nkaus pem kuv hauv siab ntag. Thiab cas koj cov niag kua yuav mus ntau ua luaj li, twb ua tag sawv los nyob no ua cas yuav ntub ua luaj. Ces niag poj niam thiaj li sawv los kho ris hnab tag ces niag txiv neej thiaj li tsis los tsev. Hnub ntawd ces niag txiv neej tau hauj lwm thiab ces niag txiv neej cia li nrog niag poj niam dob qos thiab luaj qos ib hnub. Luaj ib hnub ntawd ces nkawd kam ua rau zaug nkaus no. Ua mus ua los ces niag niam tsev ntawd txawm hnov zoo lawm thiab ntag, nws twb muaj ib tug me nyuam los nws tseem hnov zoo dua niag txiv thiab. Vim tias niag txiv ces luv me ntsis thiab ib nyuag me zog lawm. Thiab niag txiv ces nws mus laij laij, mus plob plob hav zoov rau sab Los Tsuas teb. Mus ces nws yeej mus li ib vij ob vij nws mam los, tej zaug ces mus tsheej lub hlis ces tsis los nrog nws ua teb ces tej zaum nws xav thiab nws thiaj li tham niag yawg Hmoob ntawd thiab. Ces thaum niag txiv mus laij hav zoov lawm ces niag yawg Hmoob no tuaj nrog niag niam tsev no pw tsheej hmo li lawm. Thaum hnub los twb xav mus ua teb tsheej hnub thiab. Tej qhov teb dov no ces nws kuj tsis mus, tab teb nraim nraim nyob puag tim tej plawv zoov lawm ces nws yeej nrog niag niam tsev mus ua teb tsheej hnub. Ua mus ua tuaj ces tsis nco ntev twb tsib lub xyoos lawm lauj. Twb tsib lub xyoos ces nkawd twb muaj ob niag hluas nkauj hluas nraug no twb muaj tib niag me nyuam twb yug tau los. Ces niag txiv no nws kuj yeej tsis paub dab tsi. Muaj ib hmo ces nws mus laij laij hav zoov ces nws thiaj los, los lig lig li thaum 1 moos ib tag hmo ntawd los ces ntshe niag hluas nraug thiab niag poj niam no tab tom ua hauj lwm thiab. Ua ciav nws los khob khob qhov rooj, ces niag poj niam los yeej tsis sawv los qheb li, nws xav tias ntshe tsaug zog dhau lawm. Ces niag hluas nraug no nkawd tseem tab tom ua hauj lwm na, niag hluas nraug tab tom tsaj mos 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 mos, tsaj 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 ib ntsis ces ntshe niag poj niam zoo nyob dhau lawm thiab los ua cas niag poj niam thiaj li ntsaj ob nyuag los. Ces niag txiv thiaj los ze ntawm hauv ncoo txaj thiaj tias, Sawv qheb qhov rooj kuv los lawm koj niam. Ces niag hluas nraug ua tag ces tej zaum zoo niag hluas nraug lawm thiab nws thiaj sawv qheb dua ib lub qhov rooj, ces nws thiaj los lawm. Niag poj niam thiaj li kaw lub qhov rooj niag hluas nraug los tag ces nws mam li mus muab kiag ib daim tiab vam nws, thiab nws lauj kiag ib lub tsho khuam los hnav. Ces nws mam li mus qheb niag txiv qhov rooj, niag txiv los kuj laib ob peb nyuag tog raj nqaij kauv thiab. Thiaj li los ua hmo niag txiv noj tag ces niag poj niam twb xub los pw lawm, ces niag txiv noj hmo tag niag txiv mam nkag los pw. Los txog ces niag txiv xuas zoj niag poj niam ob ceg cas ntub ntsuav xwb, tseem npliag nplaws dua puag nram kwj tw lawm. Niag txiv thiaj tias, Cas ob peb hmo no kuv los lig lig es koj pob tais tej pheej yuav ntub ntsuav li no xwb? Niag txiv twb nyaj nyaj los niag poj niam tseem hais tias, Ua yog, nej cov txiv neej ua cas yuav mus xav phem xav dab tuag, yuav mus ruam ua luaj li. Tsis paub hais tias peb cov poj niam nyob tom tsev no nco nco nej ces yeej zoo li no lawm, poj niam ces leej twg hais tsis zoo li no. Ces niag txiv xav tias ntshe nco nco no niag txiv raws thau kiag niag txiv rab los nrov nphoov rau thiab tas nrho. Tab sis niag poj niam no paub niag txiv rab qhov niag me zog thiab nyuaj luv ces twb tsis raug niag poj niam qhov twg, niag poj niam twb tsaug nws zog lawm. Niag txiv ces ua ua tag nws zog ces nws cia pw nws ua mus ua tuaj ces hnub tsis ntev hmo tsis ntau thiab. Niag poj niam no txawm dag niag txiv hais tias nws yuav mus plob sab. Ces nyob rau hmo ntawd niag hluas nraug tuaj, ces nyob rau ntawm niag poj niam no thiab nws niag txiv lub tsev ces li 20 mev no yom, ces muaj ib tsob niag ntoo me nyuam ntoo kab yeeb tshuaj na, ces niag hluas nraug tuaj nyob tod tsis paub tes nkawd ua nkawd pes tsawg zaug tod lawm. Ces tuaj ces niag poj niam hais tias nws tuaj mus plob xwb, tab sis niag txiv tos tos li ntawm 30 nas this tsis pom los niag txiv thiaj tawm tuaj tom qhov txooj txuas hu, koj niam, koj mus qhov twg lawm? Ces niag poj niam thiaj tias kuv nyob tom no. Cas koj tsis txawj los li? Ua cas koj yuav tuaj ntev ua luaj? Niag poj niam thiaj tias mob mob kuv plab li, ib pliag kuv mam li los. Niag txiv thiaj tuaj tom no ntsia mus no cas kuj muaj ntsis pom kev hli thiab los mas, tab sis nws kuj ho muaj cov huab los roos lawm. Ntuj kaj tsis tshua zoo thiab ces muaj huab ces pom niag poj niam tawm taub hau tod, yuav khoob tsis khoob yuav sawv tsis sawv. Ces ntshe thaum ntawd niag hluas nraug tab tom thau nws rab uas luaj nkaus cej dab teg es coj los npuj. Ces ob txhais niag tes tuav kiag ntawm ob lub niag plab nqias uas mus hauv pob tais es ntshe tab tom ua mos mos rau niag poj niam. Niag poj niam thiaj tias, Yog mob kuv plab ua luaj koj txiv, mob mob kuv plab li es yuav sawv los mob, yuav khoob los mob, es kuv thiaj li ua no xwb es kuv thiaj khoov no ib pliag es seb puas zoo as. Tab sis niag txiv twb tsis niam paub na. Niag hluas nraug tab tom xa npawv npoov npawv npoov npawv npoov tod tuaj, niag txiv thiaj hais tias, Yog li koj mob mob plab ces kuv mam tuaj saib. Niag txiv nkag hnyo tuaj na na, ces ntshe thooj txhij thaum ntawd niag hluas nraug tab tom yuav luag zoo thiab cov niag ntshav dawb los ntag lauj. Ces niag hluas nraug rho kiag ces hnov txuas nrov txhev rau niag poj niam pob tw ntub tag thiab. Txuas hauv av mas ntshe tau li ib nyuag chim npab ntawd ces niag hluas nraug dhia. Ces niag txiv tuaj txog ces pom tig tig tawg toog dub lus dua nrad ces niag txiv txawm caum na. Niag txiv caum ces niag txiv caum ceev ceev ces txog nram qab ces niag hluas nraug kab teeb dhia dhau ib lub me nyuam kwj deg ces niag txiv tsis muaj teeb ces txog nrad niag txiv raws tsis tau. Ces niag txiv thiaj los, niag txiv kuj ua tug tsis paub dab tsi li. Niag txiv thiaj tias, Ua cas ho muaj ib tug niag zoo li neeg los yog aub es dhia tib tib taug toog dua nrad lawm, es kuv raws mus ho raws tsis tau. Niag poj niam thiaj tias, Yog yog, koj ces xav ntau xwb os, khib kuv li khib, ntu ib koj twb tsis khib, koj twb mus lawm tsheej hli. Koj los koj twb tsis hais dab tsi, ob peb hnub no es koj tsis mus laij lawm es koj nrog kuv nyob xwb es cas koj khib kuv ua luaj, muaj dab tsi os? Aub los yaim quav es aub dhia xwb los mas, niag ntsej muag ruam. Niag txiv neej twb paub lawm, niag txiv neej ua twj ywm xwb. Tej zaum ntshe yog aub tiag lus koj niam yom. Ces dhau ntawd los mus ces niag hluas nraug paub tias niag txiv paub ces niag hluas nraug tsis tuaj li lawm las. Ces niag poj niam no nws kuj cia li tsis ntab ntws ntshai ces cia tsis hu xov tooj mus lawm. Niag txiv paub ces niag txiv tsis mus laij hav zoov li ces niag txiv kwv los nyob tsev li, ob niag tsis sib deev li thiab. Taj los txog ntua 2019 no ces tsis sib deev li lawm. Tab sis qub qub lawm ces nws ho muab coj los tham. Ces tham no muaj tseeb los tsis muaj thiab kuv los kuj tsis paub, tab sis nws sau tuaj nws kom kuv muab coj los tham no. Ces kuv yuav tsis hais nkawd ob lub npe rau hauv no, thiab nej ho sim nrog kuv mloog thiab, nkawm niag niam txiv no thiab nkawm niag hluas nkauj hluas nraug no, seb nej sim nrog kuv mloog seb tus poj niam thiab tus txiv no yuav zoo los yuav tsis zoo, thiab yuav yog los tsis yog. Nyob li ntawm kuv mas tej zaum tus poj niam no yuav ua dhau cai zog lawm, vim hais tias tus txiv tseem nyob, nws twb mus tham hluas nraug ntxias, twb muaj hluas nraug tib tug me nyuam coj los rau niag txiv tus, qhov no mas yuav xiam rau peb cov txiv neej kawg nkaus li, thiab chim siab thiab tu siab tshaj plaws. Thaum yus nrog yus niag poj niam pw, es yus niag poj niam ntawd na, nws muab yus ua nws tus hluas nraug xwb, mas nws niam ntsaj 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 niam hu nws tus hluas nraug ntawd npe ib chim chim los yus, yus niam tsis paub, yus cav qab qab siab tias nws mas nws niam zoo zoo no. Qhov no mas muab xav mas chim peb cov txiv neej kawg nkaus. Ua tsaug rau nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, ua tsaug ntau.